I tikkelt nniḍen, ad d-nini azul fell-awen, mreḥba yes-wen, i yal yiwen, yal yiwet, anida telliḍ, deg umkan anida telliḍ, di yal lweqt, lferḥ n Ṛebbi, lbarakat n Umeɣlal ad ilint akid-wen merra. Mreḥba yes-wen ar tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, lqahwa n Dda Qasi, neɣ lqahwa n talwit, ad s-nini a gma-tneɣ Sufyan, tanemmirt aussi, i ɣ-ittaldayen toujours axxam-is. Donc, ad k-ibarek Ṛebbi, u nessaram lewqat-agi ad ilin d lewqat anida ad nettubarek merra. Donc, nesɛa inebgawen, inebgawen ɛzizen, s-nini lbaraka n Sidi Ṛebbi ad tili fell-awen, ad tili yid-nneɣ, u ad tili akked wid i ɣ-d-iṭṭafaren. Gma Lyas, gma Brahim, azul fell-awen. Azul a gma Lyas. Azul a Racid. Mreḥba yes-wen ar tedwilt-agi. Nessaram d akkenni s lemɛawna n Ṛṛuḥ n Ṛebbi ad nesfaydi, wa ad yesfaydi seg wagi, wa ad yesqerdec seg wagi, i wakken ad nili d lbaraka i wid i ɣ-d-yeṭṭafaren, wid i ɣ-d-yesmeḥsisen di yal tamnaḍt n ddunit. Donc, uqbel ad nɛeddi ar temsalt n wass-agi, nesɛa akken nennum Dda Muḥend akked gma-tneɣ Ɣilas. Ttawin-aɣ-d akkagi ccna. Donc, atan usawaḍ ar ɣur-wen. Azul a Racid, azul fell-awen akka dagi, azul wid yettwalin akka imir-a si yal tama n ddunit. Ccna n wass-agi, qqareɣ-as, ẓriɣ lḥaǧa, lliɣ ddreɣleɣ, tura ttwaliɣ. Amin. Amin. Ẓriɣ lḥaǧa, lliɣ ddreɣleɣ. Ẓriɣ lḥaǧa, lliɣ ddreɣleɣ. Tura ldint wallen-iw. Ur slibeɣ ara tafat i walaɣ. Ur slibeɣ ara tafat i walaɣ. Ifreṣ ubrid-iw. Ur sɛeẓẓgeɣ ara mi d-inuda. Ur sɛeẓẓgeɣ ara mi d-inuda. Umneɣ d amsellek-iw, ur sɛeẓẓgeɣ ara mi d-inuda. Ur sɛeẓẓgeɣ ara mi d-inuda. Umneɣ d amsellek-iw, ur sɛeẓẓgeɣ ara mi d-inuda. Umneɣ d amsellek-iw. D Lmasiḥ, d Lmasiḥ, d Lmasiḥ, d Lmasiḥ. Imla-yi abrid-is, ifka-yi tafat-is. Imla-yi abrid-is, yerni tafat-is, tbeddel tudert-iw. Isḥefḍ-iyi awal-is, ad anelmad-is. Isḥefḍ-iyi awal-is, ad anelmad-is. Iẓẓad deg wul-iw. Walaɣ tazmert-is, ulac lmetl-is. Walaɣ tazmert-is, ulac lmetl-is. Ad agellid-iw, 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 d Lmasiḥ, d Lmasiḥ, d Lmasiḥ, Lmasiḥ. Amin. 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 Ken-ibarek Ṛebbi. Tanemmirt-ik, a Dda Muḥend. D Lmasiḥ. Amin. D Lmasiḥ. Ulac win yesɛan tazmert nnig-s neɣ akteṛ-is. Donc, ass-a, nenna-d yiwet n temsalt akkenni, nebɣa ad tt-id-nesqerdec akkenni. Acḥal ayagi ad nettcarak, deg ussan-agi iɛeddan akkagi, ad nettcarak ɣef tmezgida, tudert n tmezgida, tudert n umasiḥi. Neẓra d akken amasiḥi, neɣ win iqeblen Yasuɛ Lmasiḥ, yella di tmezgida, yettekka di tmezgida, d lǧetta n Lmasiḥ. Yiwet si teswiɛin i yezmer ad d-iɛac umasiḥi-agi, llan wid ad tt-id-ttɛacan, llan wid ahat ad tt-id-ɛacen, yezmer ad tt-id-ɛacen ar zdat, akken daɣen yezmer yiwen ad tafeḍ yufa nneɛma zdat Ṛebbi, ur d-iɛac ara annect-agi. Seg wasmi d-yekker, seg wasmi yeqbel Lmasiḥ, yezga di tmezgida. Donc ass-a bɣiɣ, yella yiwen n lemtel akkenni, ma tsuḍ akkagi ṭunubil, takeṛṛust, akken neqqar. Cfiɣ-d zik, llant ṭunubilat, ad tafeḍ ur sɛint ara les options. C'est-à-dire, bac ad tɣelqeḍ tawwurt, ilaq alamma tɣelqeḍ s tsarut. Mais tura, lweqt yevolue, lweqt yetqeddem et tout. Donc, llant ṭunubilat, s mbeɛd akkagi, ad txedmeḍ akkagi, kullec ad yeskwar. D lḥaǧa yelhan, l'option-nni. Mbeɛd ttxemmimeɣ, qqareɣ-as, est-ce que amasiḥi yezmer ad yeḥseb tudert-is am ṭunubil-nni? Ma yella yeḥseb, c'est-à-dire, rrwaḥ ar l'église am l'option-nni. C'est-à-dire, ma yella iruḥ ar l'église, yelha, ma ur iruḥ ara, ur diri ara. C'est-à-dire, ad k-yini am l'option-nni, ma sɛiɣ-tt, tella, terna-d di ṭunubil-nni, ma yella ur tt-sɛiɣ ara, maɛlic, pourvu que telḥu ṭunubil-nni, donc, est-ce que amasiḥi yezmer ad d-iɛac annect-agi? C'est-à-dire, ad ibɛed, c'est-à-dire, ur yettruḥ ara ar tmezgida. Wa k-yini zemreɣ vraiment ad idireɣ tudert di lǧetta n Lmasiḥ, kan ad zwireɣ seg Kalyas. Tanemmirt-ik, a Racid. Lemtel-agi i d-tefkiḍ n ṭunubil yesɛa azal meqqren. Nekkini ad d-kemmleɣ deg wawal-agi i d-tenniḍ, win yesɛan ṭunubil, est-ce que s-yini ad ruḥeɣ ad d-rreɣ l'essence, c'est une option ou c'est une obligation? C'est une obligation, tagi. Ah, ma ur d-yerri ara l'essence, yelḥa ara. Ouais. Donc c'est une nécessité aussi. Donc c'est une nécessité. Donc, amasiḥi, yezmer ara k-yini nekk d amasiḥi, ad ttmuquleɣ ma ad ruḥeɣ ɣer tmezgida neɣ ur leḥḥuɣ ara. La question-agi ilaq ara akk ad tt-ipozi akk. Ma yettunefk-as-d belli timezgida tella ar tama-s. Xaṭer llan imasiḥiyen anda ulac timezgida, tin i t-iqerben tella 400 kilomètres. Tout à fait. Ur sɛeddayeɣ ara toute une journée, ad ruḥeɣ ad ten-afeɣ ɣelqen, d'ailleurs. Umeɛna win umi teqreb tmezgida, ilaq-as ad iruḥ ar ɣur-s. Ayen, ad d-tiniḍ ayen, ayen ur yettɣimi ara deg uxxam, neɣ ad tt-iwali sur internet. Axaṭer ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa belli nekkni liman-nneɣ yella wumi ur d-yeɛǧib ara. Yella wumi ur d-yeɛǧib i Sidi Ṛebbi, i lmalaykat iferḥen deg igenwan, umeɛna yella wumi ur d-yeɛǧib ara, yella cciṭan. Cciṭan ur s-d-yettɛǧab ara mi ara mlilen watmaten d tyessetmatin, mi ara dduklen. I cciṭan yettraǧu kan mi ara teqqimeḍ weḥd-k deg uxxam, ad s-tiniḍ ur leḥḥuɣ ara, axaṭer llant ssebbat, balak ad t-id-nini umbeɛd. Netta ilaq ara ad naweḍ s amkan-nni anda s-yini umasiḥi neɣ tmasiḥit ur leḥḥuɣ ara, axaṭer tixer ad qqimeɣ deg uxxam. Annect-nni ad k-d-iniɣ, ça dépend de sa survie spirituelle, c'est-à-dire pour une survie spirituelle, bac ad tidireḍ di ṛṛuḥ, ilaq ad truḥeḍ ɣer tmezgida. Neɣ mulac, ixemmimen-ik ad neqsen, leḥrara-nni-inek di Lmasiḥ ad tneqes, anda akken ad tefkeḍ, wa ad k-d-fken di tmezgida ulac-it, lefhama n wawal n Sidi Ṛebbi ur tettili ara ɣur-k, donc awal n Sidi Ṛebbi ad teɣreḍ akken i k-yehwa keččini, llan kra balak ad ttilin awal n Sidi Ṛebbi tawerqet s tawerqet, ad k-yini Ṛebbi yenna-yi-d, ulac wa as-d-islemden lḥaǧa. Annect-nni irkelli yezmer ad d-ikrey, yezmer ad d-ig deg umasiḥi-nni neɣ deg tmasiḥit, yiwen immuten di ṛṛuḥ. Ad temmteḍ. Netta, ilaq ara nebɛed ɣef teqḍayt. Teqḍayt izamaren n watmaten d tyessetmatin. Ilaq daymen ad neqreb. D'accord. Donc, l'église, c'est une nécessité. L'église, d ayen yelhan, d ayen yesfayden, d ayen swis yesfayden nekkini, ma yella lliɣ akked watmaten d tyessetmatin, gma Brahim. Keččini. L'église, nehḍer-d ɣef tmezgida, yeɛni d acu-tt? Oui. Nenna-d imi llan widak yeqqaren d lǧetta, lǧetta. Nekkni d l'église, imi l'église d acu-tt, anda yezdeɣ Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Oui. Nenna-d ussan iɛeddan, Ṛebbi ur nezmir ara ad t-nerr daxel tebwaṭ tamecṭuḥt, neɣ deg uxxam, neɣ imi meqqer Sidi Ṛebbi. Ur nezmir même pas ad nini amek i iga Sidi Ṛebbi, netta i d-ixelqen igenwan d lqaɛa. L'église, est-ce que l'option, akken d-tenniḍ, ṭumubil, kkseɣ yiwet akken n cchada, yiwen uqcic di Paris yuɣ-d ṭumubil, yeɛni yelhan, pour ne pas dire la marque, une grosse Mercedes, hein. Yefreḥ mliḥ s ṭumubil-ines, ini-as ad awiɣ yemma wakken ad twali d acu meqqren ṭumubil, yesɛa les options et tout. Ikcem tamɣart n yemma-s daxel. Non, xaṭi, xaṭi. Xedmen akken un petit tour di Paris, ayɣer, yenna-yas a yemma, acu hna, telha. Yenna-yas a mmi, tesɛa rebɛa rwadat am tiyaḍ. Tleḥḥu. Donc la nécessité d'une voiture, finalement, c'est pour qu'elle roule, hein, pour qu'elle roule, oui, oui. Donc est-ce que c'est une option ? Nekkini, xaṭer llan kra qqaren-as, nettruḥu de temps en temps à l'église, hein, par occasion, hein. Ad nruḥ axaṭer ilaq ad ɣ-d-walin nettruḥu ar tmezgida. Xaṭi. Ad nmuqel lemtel-agi yellan le psaume 1, hein. Ttejra, mi ara s-teẓẓuḍ, hein? Amek i s-teqqar s teqbaylit, ad tt-id-tekkseḍ, tu la déracines, ad tt-id-tqelɛeḍ, ad s-tɛawdeḍ uẓu, ad tt-id-tqelɛeḍ, ad s-tɛawdeḍ uẓu, ad tt-terreḍ akkin, mačči d amkan-agi i yelhan. Mbeɛd iẓuran-ines, dayen, mmuten, fuden, temmut. Ilaq ad nxemmem l'expérience-agi, zid nekkes kan. Temmut ttejra-nni, neɣ akka? Lameɛna iḥlilen, s-qqaren, les psaumes. Ihellilen. Ihellilen, psaume 1, anda yeqqar-as, yeɛni amasiḥi yesɛan liman, d win, yeɛni, am ttejra irekzen. Icuba ɣer ttejra. Icuba ɣer ttejra-nni, iẓuran-ines ttruḥun lqaɛen, i wakken ad nadin ad d-afen aman, i wakken ad swen, i wakken ttejra-nni ad d-imɣur, yeɛni mi ara d-imɣur ad d-tefk lfakya, ad d-tefk lwerq-is d azegzaw, yeɛni ncuba-t s amasiḥi-agi i yesɛan liman. Amek ara yerkez liman n Lmasiḥ di tmezgida? Imi tamezgida mačči kan d axxam, ha? Nezmer ad ncabi ciṭuḥ ar wexxam, mi ara truḥeḍ akkagi teffɣeḍ seg uxxam-ik, nḥemmel ad nvoyaji, ha? Neṭṭef lbabur. Acḥal, lameɛna acḥal, mi ara d-tawḍeḍ s axxam-ik, tferḥeḍ. Ad tferḥeḍ mliḥ, tuɣaleḍ s axxam-ik, tufiḍ-d axxam-ik. Yettma d axxam-ik, dinna tella ddunit-ik. Dinna, amek qqaren s tefransist, tes marques, tes repères. Deg uxxam-ik. Ad d-tafeḍ arraw-ik, ad d-tafeḍ tameṭṭut-ik, ad d-tafeḍ ayetma-k, ad d-tafeḍ yessetma-k. Iman-i tesɛiḍ une sécurité, tawaṣra, tawaṣra n uxxam-ik. Akkagini, donc tamezgida tlaq di ddunit-nneɣ merra. Nezmer ad d-iniɣ même necnu s tefransist, même c'est un psaume qui yeqqar acḥal nekk ferḥeɣ mi ara d-awḍeɣ s axxam Umeɣlal, hein. Combien je suis heureux, hein, de rentrer dans la maison de l'Éternel. D ayagi-nni ihi, ilaq ayagi seg wul ara d-iffeɣ, s cchada-agi, liman-nneɣ s Ṛebbi. Umbeɛd, ticki balak ma nesɛa lweqt, ad nehder ciṭuḥ seg Ilyas, yefka-d yiwet tenqiḍt. Justement, si cni bɣiɣ, yiwet tenqiḍt, axaṭer, parce que Ilyas, je pense, Ilyas yenna-ak, llan kra, c'est-à-dire, yebɛed ɣef tmezgida, yesɛa, pour des raisons pratiques, pour des raisons pratiques et tout. Et je pense, llan kra daɣen helken, llan kra ttafeḍ yehlek. Et puis llan kra des handicapés, c'est-à-dire, ils arrivent pas. Mais ẓriɣ ara ma temsefhamem gar-awen, justement, ad d-ternuḍ un point. Ilaq ad nehder, yeɛni, i watmaten, tiyessetmatin, Ṛebbi, d Ṛebbi i ɣ-d-ittaken leɛqel, neɣ akka? Amek i s-qqaren s teqbaylit, la sagesse. Tamussni. Tamussni. Ilaq ara, yeɛni, ma nettwali yiwen ur d-yusi ara ɣer tmezgida, ad s-nini diri-t. Neɣ yecceḍ di liman. C'est ça, les raisons. Yettma, akken i k-yenna Sidi Ṛebbi, t'es qui pour juger ? Tout à fait. D anwa-k i wakken ad tḥekmeḍ ɣef tin nniḍen? Mais t'es qui pour juger ? Donc, ilaq nekkni s imasiḥiyen nesɛa tamussni-agi n Sidi Ṛebbi deg-neɣ, imi nekkni i d l'église n Sidi Ṛebbi, imi d ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i yellan yid-neɣ, ilaq ad nesɛu ciṭ tamussni-agi. Uqbel ad nehder, qqaren-ak Iṛumyen, ilaq ad tdewreḍ iles-ik sebɛ merrat i wakken ad thedreḍ. Même comme dans le livre de Jacques, où il parle bien de la langue. Iles yezmer ad d-yefk leḥdaqa, wakken yezmer même ad ineɣ amdan. Donc, uqbel, yeɛni ad nini bnadem-agi diri-t, bnadem-agi yeɣleḍ, ilaq Ad nuɣal ar tsarut tamezwarut n tudert di Lmasiḥ, ad nẓall ɣef gma-tneɣ, ad nwali ayɣer. Akken i d-yenna seg Lyas. Après, semmeḥ dagi, après, ad nefk, on va essayer de voir après les solutions. C'est-à-dire tifrat i wannect-agi. Mais j'aimerais nkemmel, Lyas, ma yella tzemreḍ ad d-tkemmleḍ, ad d-tefkeḍ abɛaḍ les exemples, tid ur nettruḥ ara ar tmezgida. Parce que yella, twalaḍ, tefkiḍ l'exemple tout à l'heure, yebɛed, voilà, question de pratique et tout. Mais est-ce que ttilint teswiɛin akkagi, neɣ des cas, liḥalat anida, parce que amdan yejreḥ. C'est-à-dire yejreḥ, neɣ, voilà, il est déçu, neɣ ur ẓriɣ ara. Ttilint, mais llant kra n tmezgida ur ttarrant ara s lexbar. Suf, ciṭ-agi ttilin, amedya, l'accueil, neɣ asterḥeb s win ara d-yasen. Bah, tura nekkni ad nehder ɣef twacult, matalan. Ma truḥeḍ ɣer twacult, ad tresfeḍ ɣur-sen, ad sterḥben yes-k. A lxir a gma Racid, acḥal akk ur k-nẓer ara, mreḥba yes-k, ad k-d-fken. Voilà, ad tkecmeḍ s axxam, ad tḥusseḍ i yiman-ik am wakken deg uxxam-ik i telliḍ. Ad teqqimeḍ, ad k-d-awin lqahwa, lḥelwa, ad teqsin f imawlan-ik. Voilà, tagi d tawacult. Truḥeḍ ad tresfeḍ ar nanna-k, neɣ xalti-k, neɣ amek. Aṭas i yettmennin belli asterḥeb-agi, ttmennin ad yili di tmezgida. Sɛan lḥeqq. Ilaq ad nesterḥeb. Xaṭer Sidna Ɛisa s yiman-is yesterḥeb s kra n win d tin i teɛzel la société, yettwaɛezlen. Yiwen ɛezlen-t yetbeɛ abrid n diri, yiwen ɛezlen-t d amakar, yiwen ɛezlen-t un collaborateur yettabaɛ Ṛuman. Sidna Ɛisa akk ijmeɛ-ten-id. Yenna-yasen, nnan-as, ma d kečč i d nnbi, nnan-as, ma d kečč i d nnbi, ad tettɣimiḍ yid-sen, wigad-agi d imednuben. Ur klalen ara ukan qqim yid-sen. Yenna-yasen, anwa i yeḥwaǧen ṭṭbib, mačči d win iṣeḥḥan, meɛna d win ihelken, d amuḍin. I Sidna Ɛisa yusa-d s imuḍan, yusa-d yesteṛḥeb s yal yiwen, s yal yiwet. Asteṛḥeb-akini d lwajeb ɣef umasiḥi d tmasiḥit. Mačči di tmezgida, llant kra n tmezgidat, balak ur s-ttgent ara lqima. Netta d lḥaǧa i yesɛan azal, xaṭer ma nesteṛḥeb s yiwen, ad nẓer ansi d-yekka, ad nẓer acu i yeḥwaǧ, ad nẓer sani ad t-nwelleh, anda yeṭṭef amkan-is. Dinna ad nẓer même d acu t-ixuṣṣen, i wakken-nni ad t-nesselmed deg wawal n Sidi Ṛebbi, d lmital. Nekkni balak ad nekcem ar ligliz ad naf ulac yiwen, neɣ ad naf llan kra kini kan ruḥ ad teqqimeḍ dihin. Winna nessen kan qqim, ɛni ḥaman-ik yiwen ruḥ ad teqqimeḍ. Bah oui. Donc, llan kra ad ikcem akkenni, tikkelt tamenzut, ad ixreb, ad as-xerben wulman, akken i qqaren, ur s-d-ittaǧǧa ara lḥal, akkenni ulac ur d-ihḍren yid-i, mi yekfa ubeccan n wawal n Sidi Ṛebbi, dayen tekfa tmezgida, ufiɣ-d iman-iw weḥd-i, qqimeɣ di ṭṭerf. Voilà. C'est-à-dire, llan kra d leǧruḥ-agi. D leǧruḥ-agi yeqqim-asen. Nekkni, di ligliz-nni, balak ur s-fkan ara azal i usteṛḥeb-akini n yejdiden ara d-yasen, llant kra n tmezgidat timecṭaḥ, steṛḥibent, qqarent, win d-yusan d ajdid gar-aneɣ, ma meqqret iwɛer. Netta dinna, llant daɣen kra n tmezgidat, c'est une équipe, neɣ tarbaɛt i yesteṛḥiben, tarbaɛt i yettmuqulen. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ i tmezgidat ad ḥercent i wakken ur ttaǧǧant ara amur-agi neɣ aḥric-agi n usteṛḥeb d ayen yelhan. Daɣen i bɣiɣ ad fkeɣ afud i yimasiḥiyen i iwalan balak yella lexṣaṣ di tmezgidat, i wakken ils tiennent pas compte, i wakken ad s-inin, maɛlic ad ẓalleɣ. Ad ẓalleɣ si lǧiha-w i wakken Sidi Ṛebbi balak ad sen-d-yili allen-nsen, i wakken ad irfed tarbaɛt ara yesteṛḥben s wiyaḍ. Balak nekk rriɣ-d s lexbar, balak ẓulleɣ. Ad ẓalleɣ i wakken kra nniḍen ur ɣellin ara di liḥala-agi. Wagi d amedya kan. C'est très important. Je pense que yella lemtel-nni s teqbaylit, iqqar-ak yiwen ufus ur yekkat ara lekf weḥd-s. Voilà. C'est-à-dire, ma yella d nekkini, aql-i ruḥeɣ ɣer tmezgida, beɛd soit ur ttesteṛḥben ara yis-i, neɣ rǧiɣ lḥaǧa, mačči kan ma testeṛḥeb, ma d ayen nniḍen i rǧiɣ, ḍemɛeɣ, je pense, ulac ayen icemten ma yella ḍemɛeɣ ɣer tmezgida, c'est-à-dire lemɛawna, mačči d lemɛawna n yedrimen neɣ d acu, mais lemɛawna si twacult, ad tḍemɛeḍ di twacult-ik, ad k-tɛawen, ad k-tessemḥes, ad k-fken azal et tout. Je pense que tella ce qu'on appelle une tâche partagée. C'est-à-dire ur nɣelli ara di tfextin-nni. Nekkini, ur ttiliɣ ara exigeant. C'est-à-dire ad ruḥeɣ, ma yella ur ttesteṛḥben ara yis-i, neɣ ad ttṛaǧuɣ kan ciṭṭaḥ-nni n lexṣaṣ akkenni, i wakken ad zeɛfeɣ. Timezgida daɣen si lǧiha-ines, ilaq ad tqelleb, enfin, ilaq, on va pas enseigner les églises, mais yelha, voilà, ad tefk azal, amek ad d-nniḍ akkagi, i wannect-agi, ad tɛass, ur ttak ara tawwurt i cciṭan, wala Ṛebbi yenna-yak, ḥadret iman-nwen, Lmasiḥ yenna-yak, ḥadret iman-nwen si cciṭan, parce que icuba izem, ur k-yenni ara d izem, icuba izem, yettezzi i tqeḍɛit, yettnadi kan win ay yesxenzer, win ay yeṭṭef weḥd-s. Donc, C'est pour ça Lmasiḥ daɣen yenna-yak, nekkini d ameksa lɛali, ameksa lɛali ad yeǧǧ 99 n tqeḍɛin-nni i iḍemmen qqiment ar ɣur-s, ad yazzel ɣer tin akkenni i ihemlen, i iḍaɛen, tejreḥ. Gma Brahim, gezmeɣ-ak awal tout à l'heure, mais tu allais, semmeḥ-iyi, tu allais proposer un remède, neɣ une solution, aṭas les solutions nesɛa, lweqt akka yeqqar mliḥ, donc ma yella tzemreḍ en une minute, une solution. Bɣiɣ ad kemmleɣ awal, bɣiɣ ad kemmleɣ awal ɣef Lyas. Oui. Tamezgida, donc, il a parlé l'accueil, hein, nesteṛḥeb s gma-tneɣ, s weltma-tneɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ, nenna-t-id ussan iɛeddan, tamezgida mačči n yiwen wergaz neɣ n yiwet tmeṭṭut. Tamezgida mačči kan d ameksa, d apasteur, d docteur. Tamezgida, c'est un travail d'équipe. Ah oui. Neɣ akka. Lyas yenna-d, ma deg yella tamezgida meqqret, iwɛer lḥal. Iwɛer lḥal ɣef nekkni, ɣef yergazen, ɣef yemdanen. Il y a toujours des solutions avec Dieu. Tamezgida meqqren, ayɣer meqqret? Axaṭer Ṛebbi i tt-id-iheggan ad timɣur. Amin. Ihi, nekk bɣiɣ ad d-iniɣ, llan widak i izemren ad, amek teqqarem s teqbaylit, les diacres? Iqeddacen. Iqeddacen. Iniɣ akkagi, ula tamezgida tamezwarut, ha? Ḥwaǧen les diacres. Tout à fait. Ass-nni d-ffɣen les diacres, ass-nni d-yeffeɣ Philippe, Étienne, ass-nni d-ffɣen les diacres. Yettma d ayagi tura. Kečč ad d-ḥyuɣ awal-ik, kečč a Racid, ad d-iniɣ, widak, yeɛni, ils sont un peu blessés, hein. Voilà. Ilaq ara s-inin, ah, wa dayen, l'église-agi mačči inu. L'église-agi diri-tt. Ur sɛiɣ ara amkan-iw. Ur sɛiɣ ara amkan-iw. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. L'église-agi, ma yella yeɛni teblisiḍ d ṣṣeḥ, yettma l'église-agi teḥwaǧ-ik i wakken ad teẓẓalleḍ ɣef win i k-iblisin, i wakken ad d-iruḥ ar ɣur-k. Nekkin ussan ɛeddan, ɛaceɣ-d ayagi-nni, yiwen yusa-d ar ɣur-i, yeqqar-iyi-d i yellan, i yellan, acḥal n snin, deg wul-is kan, deg uqerruy-is kan, i yeṭṭef-itt weḥd-s, asmi i d-yenna, nniɣ-as, ayagi i d-tenniḍ merra, nekkini acḥal, ur teẓriḍ acḥal k-ḥemmleɣ am gma. Zemreɣ ad fkeɣ, yeɛni, c'est juste le, c'est le langage. Voilà, ad fkeɣ ddunit-iw fell-ak. Ruḥ-d ar ɣur-i, ma tesɛiḍ, si t'as un problème, n'hésite pas d'aller confronter. La communication, lhedra. C'est gratuit. Neɣ akka. Axaṭer c'est vrai, nekkni d tawacult n Sidi Ṛebbi, d atmaten d tiyessetmatin. Amek di twacult-nneɣ nhedder, din i nhedder. Axaṭer d tawacult. Acu neḥwaǧ, ma ara tkecmeḍ ar twacult-ik, d baba-k d yemma-k, la sécurité, l'éducation, leḥmala. Ma sɛiɣ, yeɛni, des petits problèmes, yella baba, tella yemma, yella gma, nettkemmil akkagi wagar-aneɣ. Donc ilaq ad nekcem, ad d-iniɣ l'unité, voilà. L'unité, s ṛṛuḥ n Lmasiḥ, s ṛṛuḥ n Lmasiḥ. Bɣiɣ ad d-rnuɣ aṭas, aṭas, awufan, mais akka lweqt, mais nessaram d akkenni, xas akka ayen akka nettwali ciṭṭaḥ ar ɣur-neɣ, mais ɛla ḥsab lweqt, mais Ṛebbi mkul tikkelt, voilà, Ṛebbi ad t-yessefti di lɛaḍima-ines. Est-ce que je vais te donner juste une phrase que tu vas, elle est petite, hein, que tu vas traduire. Un sans église fixe, hein, un sans église fixe est quelqu'un dont la croissance est stoppée. Oui. Un sans église fixe. Ur nesɛi ara timezgida anda igemmu, neɣ igemmu ad yettnerni, ad yeḥfeḍ gar watmaten akked tyessetmatin, ad yeḥbes akkenni, donc nessaram. Akka, non, non, mais contraire d lḥaǧa yelhan i d-terniḍ, ma yella d leḥwayeǧ yelhan, ça va. Donc, je rigole. Alors, vraiment, nekkni tiɣri-nneɣ, amek akken i t-id-tenniḍ akken i tazwara, d acu i nekkini wakken ad ḥekmeɣ ɣef yiwen, akka. Parce que ass-agi d yiwen, azekka izmer d nekkini. Xaṭer ulac akken i qqaren le champion, hein, ulac win iẓewren, win iḥercen, win d arraw akk Ṛebbi i nella, d tarwa n Sidi Ṛebbi, d netta i d aqerru n tmezgida. Et bɣiɣ ad kfuɣ s yiwet akkenni n teswiɛt akkenni yelha amasiḥi, neɣ nekkni s imasiḥiyen, ur nɣelli ara di tfexxt-agi, c'est-à-dire nettkumpari timezgidiwin. Ma kini nekkini, l'église-inu nekkini, voilà, neɣ l'église n flan, xeddmen akkagi, xeddmen akkagi, yelha, mačči d lḥaǧa n diri. Tamarmiṭ yelhan, ma xeddmeḍ tamarmiṭ tessewwiḍ bien, ur ẓriɣ ma tessewwiḍ, mais ma tessewwiḍ bien, ad d-ruḥ ad ččeɣ ɣur-k. Akka. Mais ça ne veut pas dire ur tetteɣ ara ɣer Brahim. Tu vois ce que je veux dire ? Zemreɣ ad ččeɣ ɣer Brahim, mais ad ruḥeɣ ad ččeɣ ɣur-k, parce que ḥemmleɣ lmakla-inek, txeddmeḍ lmakla, mais diri ad teqqimeḍ i laẓ. I diri tiɣimit i laẓ. Akumpari, des fois, neqqar-as ad nkumpari timezgidiwin, yella Nettmuqul surtout lweqt les Actes des Apôtres, mais netta lweqt les Actes, tesɛa l'église kra les problèmes d imeqqraḥanen. Ufan-d kra les problèmes, llan Paul en face de Corinthe, deg ixef 10, nezmer ad t-ɣren wid i ɣ-d-iṭṭafaren umbeɛd deg yexxamen-nsen, di tamezwarut i wat Kurintus, ixef 10, yeqqar-asen, xaṭer as-qqaren, wagi as-yeqqar d Paul, wagi as-yeqqar d Abulos, wagi as-yeqqar, d anwa i yemmuten ɣef tmezgida? D Lmasiḥ i yemmuten ɣef tmezgida. Donc, mačči d aqeddac, mačči d taqeddact. Mais d Lmasiḥ i yefkan tudert-is ɣef tmezgida. Lmasiḥ isem-is ameksa lɛali. Donc, tiɣri-nneɣ d akkenni, mkul ulli-agi d-yufan iman-is yebɛed ɣef tmezgida, ad iɛeggeḍ s ameksa lɛali. Lmasiḥ yenna-ak, izamaren-iw, neɣ taqeḍɛit-iw, ssnen ṣṣut-iw. Nekkini ssneɣ ṣṣut-nsen. C'est-à-dire, yettaɛqal ṣṣut-nsen, ma asen-nsiwel, nekkni daɣen nettaɛqal ṣṣut n Lmasiḥ. Ɛeggeḍ ɣer Lmasiḥ, ṣṣut n Lmasiḥ, tiɣri n Lmasiḥ ur k-tettaǧǧa ara. Ad nekfu s ccna i ɣ-d-ihegga gma-tneɣ Nunur akked gma-tneɣ Aɣilas ar dderbuka, ar tedwilt ad iteddun s leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Tanemmirt a gma Racid, tanemmirt-nwen, azul fell-awen. Dɣa kan ad d-iniɣ ɣef ccna-yi, dɣa ad ssiwḍeɣ sslam i gma-tneɣ Karim Madi, i d-yefkan asefru ɣef ccna-yi. Isem-is Snitra-w, ma guitare. Tagiṭart-iw ɣas ɣenni. Tagiṭart-iw ɣas ɣenni, suffeɣ-d ṣṣut ḥninen, i win yellan deg yigenni, netta kan i yuklalen. Tagiṭart-iw ɣas ɣenni, suffeɣ-d ṣṣut ḥninen, i win yellan deg yigenni, netta kan i yuklalen, netta kan i yuklalen. Leḥmala-s ul-iw teẓẓa, teǧǧa-d acḥal d afriwen. Ul ifer yesɛa lfakya, d lfakya-inek i iẓiden. Leḥmala-k deg wul-iw teẓẓa, teǧǧa-d acḥal d afriwen. Kul ifer yesɛa lfakya, d lfakya-inek i iẓiden. D keččini i tt-isewwen, d kečč a Sidna Ɛisa. D keččini i tt-isewwen, d kečč a Sidna Ɛisa. Tagiṭart-iw ɣas ɣenni, suffeɣ-d ṣṣut ḥninen, i win yellan deg yigenni, netta kan i yuklalen, netta kan i yuklalen. Tafat-is daxel-iw tezdeɣ, ṭṭlam ur d-yeqqim ara. S ṛṛuḥ-is kan i nedheɣ, i nedheɣ Sidna Ɛisa. Tafat-is daxel-iw tezdeɣ, ṭṭlam ur d-yeqqim ara. S ṛṛuḥ-is kan i nedheɣ, i nedheɣ Sidna Ɛisa. Nekki fell-as i ttekleɣ, am netta sin ur sɛiɣ ara. Nekki fell-as i ttekleɣ, am netta sin ur sɛiɣ ara. Tagiṭart-iw ɣas ɣenni, suffeɣ-d ṣṣut ḥninen, i win yellan deg yigenni, netta kan i yuklalen. Tagiṭart-iw ɣas ɣenni, suffeɣ-d ṣṣut ḥninen, i win yellan deg yigenni, netta kan i yuklalen. Amin. Bravo. Merci. Amin. Tanemmirt. Tanemmirt.